Nah, pakai baju Grab. Pakai baju Grab. Lah banyak. Kodim. Zaman di Kodim. Hadap sini, Ustaz. Woi, bangun, bangun, bangun. Bangun. Kau Grab ya? Nge-Grab kau ya? Cep. Nge-Grab ya? Hah? Kau tadi dari mano ndak ke mano, Cep? Cep. Kuat-kuat ngomong, Cep. Belum makan kan? Balik mano Kak Cecep? Hah? Sembilan Ilir. Sembilan Ilir. Gawe kau apo, Cep? Grab. Grab. Grab nian. Nah, tadi cak mano dengan korban tu? Korban tu cak mano dengan kau? Kok biso nyambret, Kak? Hah? Sepi Grab. Oh, dari mano tadi tu kito? Hah? Dari Kambang Iwak. Nah, korban tu di mano? Depan Korem, depan Kodim, eh? Depan Kodim terus? Dak tejingok. Apo dio yang kamu ambek? Hah? HP. HP. Lah berapo kali, Kak? Baru inilah. Nah, cak mano biso ketangkep itu? Hah? Korban nangkep kamu? Ketahuan, ketahuan ya. Ketahuan ya. Ketangkep basah, eh. Tangkep basah ya. Jadi kau dimasak wong. Barang buktinyo lah kau ambek belum? Hah? Ada di kau. HP apo, Kak? Kau jambretnyo pakai apo? Hah? Motor yang kita pakai nge-Grab tu lah. Dewekan apo boncengan? Dewekan. Lah kau rencana kau idak kau? Idak. Kau pernah tebuang dak? Idak. Idak pernah. Di main HP, chattingan. Nah, dak lamo dio ni muter dari sebelah sano, gerbang sano, RS Paru kan. Iyo. Kiro Grab nian. Sambernyo. Pakai jaket Grab dio. Pakai jaket Grab. Sambernyo yo lah dio narik gas kan, ngebut. Aku ngejer, aku tangkep belakang pegangan motor itu. Duduk di motor apo tegak? Siapa, aku, Kak? Kito. Tegak, Kak. Tegak. Lagi tegak sambil main HP, eh? Iyo, lagi tegak. Nah, pas sudah diembeknyo HP kito cak mano? Ku kejar, Kak. Kejar. Kejar, ya? Yo lah dapat yang pegangan belakang itu. Tegeret, dio oleng kan, nombor yang perbatasan jalan. Nyampak, samo-samo nyampak kami. Dio belari ke sekolahan samping Kodim itu. Motor tinggal kenyo, eh? Motor tinggalnyo, dibawa yo HP itu. Kamu teriak? Yo, teriak. Terus masuk situ, dio nak manjat pagar keluar lagi, dapat di aku, Kak. Baru massa ini. Oh, jadi dio tu sempat lari ke sekolah tu, yo? Sekolah tu. Massa banyak waktu itu? Oh, Kak, bukan banyak lagi, Kak. Kito teriaki tadi, yo? Iyo. Oke. Setiap wong lewat. Apo tadi? HP apo tadi? iPhone 7 Plus, Kak. iPhone 17. HP-nyo ado sekarang? Ado, Kak. Sambil dio belari tu sambil megang HP kito, eh? Iyo. Habis tu diuntal kenyo kan, pas dio tangkep tu. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.